Dal sigûr cjalant Maman si pues imparâ il furlan. Tant plui biel al è imparâ se par fâlu si pues zuiâ. L'argoment di vuê al è La lezion di vuê si intitule I articui. I articui si spartissin in articui determinatîfs e articui indeterminatîfs. I articui determinatîfs a son masculin singolâr, devant di peraulis che a scomencin par consonante, il. Esempli: gjat, il gjat. Masculin singolâr, prime des peraulis che a scomencin par vocâl, L cul apostrof. Esempli: arbul, l'arbul. Masculin plurâl, i. Esempli: gjats, i gjats. Arbui, i arbui. Feminin singolâr, la. Esempli: gjate, la gjate. Feminin plurâl, lis. Esempli: gjatis, lis gjatis. I articui indeterminatîfs a son doi. Masculin, un. Esempli: un gjat. Feminin, une. Esempli: une gjate.